À Louis Collet. Nuit de samedi au dimanche, minuit. Croisset, 8-9 août 1846. Le ciel est pur, la lune brille. J'entends des marins chanter qui lèvent l'ancre pour partir avec le flot qui va venir. Pas de nuages, pas de vent. La rivière est blanche sous la lune et noire dans l'ombre. Les papillons se jouent autour de mes bougies et l'odeur de la nuit m'arrive par mes fenêtres ouvertes. Et toi, dors-tu ? Es-tu à ta fenêtre ? Penses-tu à celui qui pense à toi ? Rêves-tu ? Quelle est la couleur de ton songe ? Il y a 8 jours que s'est passée notre belle promenade au bois de Boulogne. Quel abîme depuis ce jour-là ! Ces heures charmantes, pour les autres sans doute, se sont écoulées comme les précédentes et comme les suivantes. Mais pour nous, ça a été un moment radieux, dont le reflet éclairera toujours notre cœur. C'était beau de joie et de tendresse, n'est-ce pas, ma pauvre âme ? Si j'étais riche, j'achèterais cette voiture-là et je la mettrais dans ma remise sans jamais plus m'en servir. Oui, je reviendrai, et bientôt. Car je pense à toi toujours. Toujours je rêve à ton visage, à tes épaules, à ton cou blanc, à ton sourire, à ta voix passionnée, violente et douce à la fois comme un cri d'amour. Je te l'ai dit, je crois, que c'était ta voix surtout que j'aimais. J'ai attendu ce matin le facteur une grande heure sur le quai. Il était aujourd'hui en retard. Que cet imbécile-là, avec son collet rouge, a sans le savoir fait battre de cœur. Merci de ta bonne lettre. Mais ne m'aime pas tant, tu me fais mal. Laisse-moi t'aimer, moi. Tu ne sais donc pas qu'aimer trop, ça porte malheur à tous deux ? C'est comme les enfants que l'on a trop caressés étant petits. Ils meurent jeunes. La vie n'est pas faite pour cela. Le bonheur est une monstruosité. Punis sont ceux qui le cherchent. Ma mère a été hier et avant-hier dans un état affreux. Elle avait des hallucinations funèbres. J'ai passé mon temps auprès d'elle. Tu ne sais pas ce que c'est que le fardeau d'un tel désespoir à porter seul. Souviens-toi de cette ligne, si jamais tu te trouves la plus malheureuse de toutes les femmes. Il y en a une qui l'est plus qu'on ne peut l'être. Le degré au-dessus est la mort ou la folie furieuse. Avant de te connaître, j'étais calme. Je l'étais devenu. J'entrais dans une période virile de santé morale. Ma jeunesse est passée. La maladie de nerfs qui m'a duré 2 ans en a été la conclusion, la fermeture, le résultat logique. Pour avoir eu ce que j'ai eu, il a fallu que quelque chose antérieurement se soit passé d'une façon assez tragique dans la boîte de mon cerveau. Puis tout s'était rétabli. J'avais vu clair dans les choses et dans moi-même, ce qui est plus rare. Je marchais avec la rectitude d'un système particulier fait pour un cas spécial. J'avais tout compris en moi, séparé, classé, si bien qu'il n'y avait pas jusqu'alors d'époque dans mon existence où j'ai été plus tranquille, tandis que tout le monde au contraire trouvait que c'était maintenant que j'étais à plaindre. Tu es venu du bout de ton doigt remuer tout cela. La vieille lie a rebouilli, le lac de mon cœur a tressailli. Mais c'est pour l'océan que la tempête est faite. Des étangs, quand on les trouble, ils ne s'exhalent que des odeurs malsaines. Il faut que je t'aime pour te dire cela. Oublie-moi si tu peux. Arrache ton âme avec tes 2 mains et marche dessus pour effacer l'empreinte que j'y ai laissée. Allons, ne te fâche pas. Non, je t'embrasse. Je te baise. Je suis fou. Si tu étais là, je te mordrais. J'en ai envie. Moi que les femmes raillent de ma froideur et auquel on a fait la réputation charitable de n'en pouvoir user tant j'en usais peu. Oui, je me sens maintenant des appétits de bête fauve, des instincts d'amour carnassier et déchirant. Je ne sais pas si c'est aimer. C'est peut-être le contraire. Peut-être est-ce le cœur en moi qui est impuissant. La déplorable manie de l'analyse m'épuise. Je doute de tout et même de mon doute. Tu m'as cru jeune et je suis vieux. J'ai souvent causé avec les vieillards des plaisirs d'ici-bas et j'ai toujours été étonné de l'enthousiasme qui ranimait alors leurs yeux ternes, de même qu'ils ne revenaient pas de surprise à considérer ma façon d'être et ils me répétaient « À votre âge,
À votre âge, vous, qu'on m'ôte l'exaltation nerveuse, la fantaisie de l'esprit, l'émotion de la minute, il me restera peu. Voilà l'homme dans sa doublure. Je ne suis pas fait pour jouir. Il ne faut pas prendre cette phrase dans un sens terre-à-terre, mais en saisir l'intensité métaphysique. Je me dis toujours que je vais faire ton malheur, que sans moi, ta vie n'aurait pas été troublée, qu'un jour viendra où nous nous séparerons, et je m'en indigne d'avance. Alors, la nausée de la vie me remonte sur les lèvres, et j'ai un dégoût de moi-même inouï, et une tendresse toute chrétienne pour toi. D'autres fois, hier par exemple, quand j'ai eu clos ma lettre, ta pensée chante, sourit, se colore et danse comme un feu joyeux qui vous envoie des couleurs diaprées et une tiédeur pénétrante. Le mouvement de ta bouche quand tu parles se reproduit dans mon souvenir, plein de grâce, d'attrait, irrésistible, provoquant, ta bouche toute rose et humide qui appelle le baiser, qui l'attire à elle avec une aspiration sans pareille. La bonne idée que j'ai eue de prendre tes pantoufles. Si tu savais comme je les regarde. Les taches de sang jaunissent, elles pâlissent, est-ce leur faute? Nous ferons comme elles. 1 an, 2 ans, 6, qu'est-ce que cela importe? Tout ce qui se mesure passe, tout ce qui se compte a un terme. Il n'y a en fait d'infini que le ciel qui le soit à cause de ses étoiles, la mer à cause de ses gouttes d'eau, et le cœur à cause de ses larmes. Par là seul, il est grand, tout le reste est petit. Est-ce que je mens? Réfléchis, tâche d'être calme. 1 ou 2 bonheurs le remplissent, mais toutes les misères de l'humanité peuvent s'y donner rendez-vous. Elles y vivront comme des hôtes. Tu me parles de travail. Oui, travail, aime l'art. De tous les mensonges, c'est encore le moins menteur. Tâche de l'aimer d'un amour exclusif, ardent, dévoué. Cela ne te faillira pas. L'idée seule est éternelle et nécessaire. Il n'y en a plus de ces artistes comme autrefois, de ceux dont la vie et l'esprit étaient l'instrument aveugle de l'appétit du beau, organe de Dieu par lesquels il se prouvait à lui-même. Pour cela, le monde n'était pas. Personne n'a rien su de leur douleur. Chaque soir, ils se couchaient tristes et ils regardaient la vie humaine avec un regard étonné, comme nous contemplons des fourmilières. Tu me juges en femme. Dois-je m'en plaindre? Tu m'aimes tant que tu t'abuses sur moi. Tu me trouves du talent, de l'esprit, du style, moi. Mais tu vas me donner de la vanité, moi qui avais l'orgueil de n'en pas avoir. Regarde, comme tu perds déjà à avoir fait ma connaissance. Voilà la critique qui t'échappe. Et tu prends pour un grand homme le monsieur qui t'aime. Que n'en suis-je un pour te rendre fier de moi? Car c'est moi qui suis fier de toi. Je me dis, c'est elle pourtant qui t'aime. Est-il possible? C'est celle-là. Oui, je voudrais écrire de belles choses, de grandes choses, et que tu en pleures d'admiration. Je ferais jouer une pièce, tu serais dans une loge, tu m'écouterais, tu entendrais m'applaudir. Mais au contraire, me montant toujours à ton niveau, est-ce que la fatigue ne va pas te prendre? Quand j'étais enfant, j'ai rêvé la gloire comme tout le monde, ni plus ni moins. Le bon sens m'a poussé tard, mais solidement planté. Aussi est-il fort problématique que jamais le public jouisse d'une seule ligne de moi. Et si cela arrive, ce ne sera pas avant 10 ans au moins. Je ne sais pas comment j'ai été entraîné à te lire quelque chose. Passe-moi cette faiblesse. Je n'ai pas pu résister à la tentation de me faire estimer par toi. N'étais-je pas sûr du succès? Quelle puérilité de ma part! Ton idée était tendre de vouloir nous unir dans un livre, elle m'a ému. Mais je ne veux rien publier. C'est un parti pris, un serment que je me suis fait à une époque solennelle de ma vie. Je travaille avec un désintéressement absolu et sans arrière-pensée, sans préoccupation ultérieure. Je ne suis pas le rossignol, mais la fauvette au cri aigre qui se cache au fond des bois pour n'être entendue que d'elle-même. Si un jour je parais, ce sera armé de toutes pièces, mais je n'en aurai jamais l'aplomb. Déjà, mon imagination s'éteint, ma verve baisse,
Ma phrase m'ennuie moi-même, et si je garde celle que j'ai écrite, c'est que j'aime à m'entourer de souvenirs, de même que je ne vends pas mes vieux habits. Je vais les revoir quelquefois dans le grenier où ils sont, et je songe au temps où ils étaient neufs, et tout ce que j'ai fait en les portant. À propos, nous étrennerons donc la robe bleue ensemble. Je tâcherai d'arriver un soir vers 6 heures. Nous aurons toute la nuit, et le lendemain. Nous la flamberons la nuit. Je serai ton désir, tu seras le mien, et nous nous assouvirons l'un de l'autre pour voir si nous en pouvons nous rassasier. Jamais, non, jamais. Ton cœur est une source intarissable, tu m'y fais boire à flots. Il m'inonde, il me pénètre, je m'y noie. Oh, que ta tête était belle, toute pâle et frémissante sous mes baisers. Mais comme j'étais froid, je n'étais occupé qu'à te regarder. J'étais surpris, charmé. C'est maintenant, si je t'avais... Allons, je vais revoir tes pantoufles. Ah, elles ne me quitteront jamais, celles-là. Je crois que je les aime autant que toi. Celui qui les a faites ne se doutait pas du frémissement de mes mains en les touchant. Je les respire. Elles sentent la verveine et une odeur de toi qui me gonfle l'âme. Adieu, ma vie. Adieu, mon amour. 1000 baisers partout. Que Phidias m'écrive, je viens. Cet hiver, il n'y aura plus moyen de vous voir, mais je viendrai à Paris pour 3 semaines au moins. Adieu, je t'embrasse là où je t'embrasserai, là où j'ai voulu, j'y mets ma bouche. Je me roule sur toi, 1000 baisers. Oh, donne-m'en, donne-m'en.